Kudera lina kuchilipa mboma la Balaka kunali Shehe Idrisa omwe ankadziwika ndi nzeru zakuya pa nkhani za moyo wa munthu wa tsiku ndi tsiku. Kummawa kwa tsiku lina, neba yemwe anali ndi vuto Maxwell Limbanga anapita kwa Shehe aja nkukawatulira mavuto anali nawo nati, Shehe Idrisa, kanyumba kanga nkakang'ono zedi, ndiye ine, mkazi wanga, ana anga atatu, eti mpaka apongozi angaso akazi mommonso. Nthawi zonse tili mma stress, kupanikizika, kudandaula kamba kakuchepa kwa kanyumbako. Chonde nthandizeni ndi upangiri shehe, ndichitenji pamene papa? Shehe anatseka maso pang'ono ndi kuwatsekula nati, Maxwell, kodi uli ndi nkhuku? Maxwell anafunsa, nkhuku yeniyeni? Shehe anati, inde, ya ndili nazo 10. Good, anateno ashehe, ukatenge nkhuku zonse 10 kukazilowesa mnyumba mwanumo. Maxwell mtima unagunda nati, shehe, ndati nyumba yanga ndiyodzaza ndi kale, ndiye ndikayikemonso nkhuku? Shehe anayankha modekha, wati ndikupase uphungu, ndiye pita ukapange ndakuuzazo. Mobalalika Maxwell anabalalika, anakhalapo ndi kuwakhulupirira ashehe. Madzulo a tsikulo anatenga nkhuku zonse 10 nkukazilowesa mnyumba, mapiko pena paliponse, zitosi inu mukudziwa pomwe pali nkhuku. Ndipo after 2 days Maxwell anapita kwa ashehe, maso otopa ndi tulo, tsitsi lili mwalamwala mmutu, amvekere, Shehe Idrisa, iyi ndiye wesi, nkhuku zili pena paliponse mnyumba mwanga, mukungokhala ngati mchitolokosinso. Shehe anafunsa amvekere, kodi uli ndi bulu? Maxwell nati, eya, mmozi. Ukamulowesenso bulu ameneyo mnyumbamo. Maxwell mothedwa nzeru anawayang'ana ashehe amvekera, ashehe, bulu mkati mwa nyumba? Komabe Maxwell anawamvera ashehe powakhulupirira ndi ulangizi wawo wabwino, ndipo madzulo a tsikuli anakamulowesa bulu mnyumbanso. Kulongolola kwa mapazi a bulu mu simenti pena paliponse, mapokoso pena paliponse, uku nkhuku uku bulu. 2 days Maxwell anabwereranso kwa shehe ooneka ngati wachezera kulima kwa masiku angapo. Shehe, ndi upangiri wanji uwu? Bulu akungolongolola, nkhuku zitosi, tikuchita kukanika ndi kupuma komwe, ananso ndi azilira mbali inayi, palibe space kuti nkupuma. Ashehe amvekere, kodi ulibe zinyama zina zomwe umawetanso? Ndatsala ndi mbuzi imodzi basi. Excellent, ukayikenso mbuzi imeneyoyo mnyumba mwakomo. Apano Maxwell anatsala pang'ono kuphulika nati, shehe, kodi mukuyesesa kuti mundigwesere nyumba? Ndi upangiri wanji umenewu? Olo m'mabuku zingapezekemo zimene zizi? Koma pamapeto pake anawakhulupirirabe nkukayilowesa mbuzi mnyumba momwe muja. Koma zinali mmene momo zosakhala bwino, nkhuku zikulongolola, zina kumatetera, zitosi pena paliponse, bulu, mbuzi, chipwirikiti pena paliponse, panalibe malo oti nkukhala olo kugona, fungo guu. Kummawa Maxwell anapita olusa zedi kwa shehe, mwaonongeratu family yanga, ndipo ngati simukundipasa solution yeniyeni ndibweresa family yanga yonse ku nyumba kwanu kuno, muone mmene zilili inuyo. Shehe Idrisa anamwetulira modekha amvekere, takbiru, pamenepopo tsopano ukazituluse ziweto zonse mnyumbamo, ndiye uzabwere kuzanena zotsatira. Motopa ndi malangizo a Shehe, Maxwell anakatulusa ziweto zonse panjano. Tsiku lotsatira Shehe Idrisa anamuona Maxwell akuoneka okondwa zedi, ndipo Idrisa anafunsa nati, muli bwanji mnyumba mwako pano? Shehe, pano ndiye muli ngati mu paradizo mnyumba mwanga, muli space komanso mtendere, muli chete. Family yanga pano ili very happy, ikumatha kucheza nkumaseka. Upangiri wanu ashehe wandizindikirisa kena kake, maso atsekukano. Shehe mawu omaliza anati, vuto lili ndi munthu amayika vuto popanda vuto kamba kakusimbwa chabe. Phunziro langa mu nkhani: nthawi zambiri timaona ngati moyo wathu ukuvutika ndi okondera kamba koti mwina sitinadye kwa lero lokha, kuyiwala ena pansi pa inuyo akusowa choti angadye kumene kwa masiku angapo. Inu muli busy kudandaula kamba koti mulibe foni, mwayiwala pakadali pano ena ake akusowekera kandalama koti angogula mankhwala achire pa nthenda yomwe akusausika nayo. Izizi timapanga kamba kakusalingalira anthu omwe ali pansi pathu. Ena ndithu akudandaula nkumati ali mma stress kamba koti amuna awo akumabwera mochedwa, kuyiwala ena ake olo amuna obwera mochedwawo sakuwapeza. Mumapeza. Siyani kudandaula posimbwa ndi kupanga enjoy part yabwino yokhayo yomwe Mulungu akukupatsani mtendere. Mavuto anuwo alingalireni bwinobwino ndi kuyang'ana ali pansi panu. Ndithudi muzakhala okondwa ndi kuyamika Mulungu kuti sanakupaseniponi vuto chibadwireni chanu. Mukadzaona mavuto enieni a ena, muzandikhulupirira kuti peace yomwe mukusakasaka inuyo dailyyo muli nayo kale, koma mwangokhala akhungu chabe. Madalitso a Mulungu nthawi zonse osati ndiongokuonjezerani kuti mukhale ndi zochulukayi, koma kukutsekulaninso ni maso anuwo ndi mdaliso wambiri umenewo. Ukakhala othokoza, olo utagona mukatenti umakhala okondwa kusiyana ni munthu yemwe akugona pa mvula. Ndine Dean Studios. Osayiwala kupanga like, kuyika comment kuti mwaphunziranji mu nkhaniyi, komanso kupanga share powakodola aneba afike azaonere nawo.